Welcome to Bible coaching class, Munirka Delhi. Tuni a Pathian in a hun pha hon pe nawn a, i Bible class te uh hi sunzom thei om ziak kipahthu i gen a, a nai leh gamla akipan ana ngaikhe ding a hun hon pe tengteng Toupa Jesu Khrist min in a chibai ka hon buk masa hi. Tuni in a topic saulou kha i et ding, kikum khawm leng chia ka hon tel kha, kuamah lal den lou ding chi ahi. I leitung khovel, i phut khak lel thil leh i tuah khak lel lel thilte i et chiangin hi, khente bang patau bang i om kha ding a, a khente mang bang i kisa kha ding a, a khente i thawmhau ahi kha ding a. Himahleh Pathian in a, a Laisiangthou tungtawn akipan in a hon muhsak tuh bang ahia chih leh, kuamah hiai leitung ah hi lal den lou ding ahi chi kha hon muhsak ahi. Lal hong kikhek ding a, a tuamtuam hong lal ding a, a hoih hong lal ding a, a sia hong lal ding a, huchiin a kikheng kualkual ahi. Huaiziakin a, i leitung khovel ahi, kuamah himhim hi a lal den omlou ding ahi chih thei masa leng uthuai sa hi. I Laisiangthou masa dingin a, Isai bung 41 tang 12na i sim dia, ei pau in a ka hon sim khe dia, tang 11 apan sim suk ni maw. Dum mah puakgik, min Seir tang akipanin a hon sam ua, galvengpa zan bangchi ahita a, galvengpa zan bangchi ahita a, chiin. Galvengpan zingsangin, zingsang hi ding ahita, zan leng na dot nop uleh dong un, kihei nawn unla hong pai un, a chi, chi hi. I Laisiangthou sim Toupa'n a theisiam den tan chian vualzawl hen la. Hiai ahi, Edom khua toh kisai genkholhna ahi a, Edom puk ding toh kisai, Edom kiak niam ding toh kisai genkholhna ahi a. Hiai ahi, galvengpa, watchman a chih kha, zawlnei leng chih theih ahi. Ahi a, hiai ahi, a Laisiangthou a i et leh Edom i chih hi, tua hun lai a dingin a gam changkang ahi a, gam khanghat mahmah ahi a, nam thupi mahmah ahi uh ve. Hiai gamte lohchinna, a vualzawhnate uh, a thupi dante uh hi et chiangin hi, puk thei ngei kei leh uh kilawm. Thei chiang a? Ke thei ngei kei leh uh kilawm ei ve. Huchiin hi, hiai ahi, dotna hong pai ve. Bang a dotna uh chih kha, zingkal bang kichi a, zan bang kichi hiam, chih question toh kisai ahi a. Ahihleh hiai a watchman in a dawnna maw, galvengpa'n a dawnna tuh bang a chih leh, zingkhua hong vak a, zingkhua hong pai a, nitak leh hong pai ding ahi, chi. Edomte nasatakin a khangtou in a, Edomte nasatakin a thupi in a, Edomte sukchip, sukkiak theilou di khop in a khangtou in a thupi mahleh uh, tulaitak chip chu amau ding a a khan lai uh ahi, a lohchin lai uh maw, a hamphat lai uh, nuam a sak lai uh ahi. Himahleh na ngak zek lechin nitak hong pai thou di ahi, a chihna dan ei ve maw. Huaiziakin a hiai i Laisiangthou masa i et dan tuh, leitung a mi lohchingte om a, kumpite hong lal ua, a lalte hong lal tou ua, leh nitak hong om thou ahi, a kiak niam hun om thou ahi. Kuamah a lal den omlou ahi. Edomte leng lal den lou ding, chihna dan ahi. Huaiziakin a, lungkham kei ni, i Laisiangthou in chiangtakin a na gen ahi. Bangmah himhim patauhna ding omlou ahi. Khovel i et leh, khovel ah lal thunei masa tampi lel ahi, bangzah hiamte gen khen lua leng uthuai sa. Hiai hi Assyria te lal lai ahi a. Assyria te kha naktak hong lal ua, khovel ah thuneihna hon tawi ua, Israel te bang leng hon capture uh ei ve maw, hon sim ua, huchiin a namdang tuamtuam hon sim un a, Assyria te lal lai nasa mahmah ei ve maw. Ahihhangin a, hiai Assyria te leng hong lal den sam lou un a, hong puk hun uh om sam ahi. Tua zoh in a, Assyria te lal zoh in a kua hong lal ahia chih leh, Babylon te hong lal ua, a kumpi uh Nebuchadnezzar ahi a. Hiai kumpi Nebuchadnezzar kha a detail na sim nop uleh Daniel khong a sim leh chin nak chian mahmah ding ei ve. Kumpi Nebuchadnezzar hat mahmah, thupi mahmah. Leitung khovel mite a ding hamphatna, leitung khovel mite thuneih khum a lal a hong om nasa mahmah ei ve. Ahihhangin a, aman lal den lou in a, a lal tutphah kha hong ke thou ei ve. A thuneihna uh bangtan hiam om mahleh, a kiak hun leh hon nei thou ahi. Tuabang dan in a, leitung a lal thupi taktak a tam ua, Babylon te zoh a Medo Persia te hong lal ua. Hiai Medo Persia te bang leh kumpi nih kigawm uh hia, Media te toh Persia te kigawm kumpi hong lal tuak ahi ua. Lau leh nei ki ua, sepaih bang a hau mahmah ua. Khovel khat zial, chita khon zial ua, la tou zial, la tou zial, zial ua. Tampi thuneihna hon neih khit nung un a, gintaklouh pi in a hiai Medo Persia bang leh hong puk thou ahi ve. Maw, huan a, Medo Persia hong puk zoh toh kiton in a, Greek te kumpi hong lal nawn a, hiai kha Alexander the Great i chihte uh kha. Greek te kumpi hong lal ua, khovel van om ua, a pilna uh leh a siamnate uh et in hi. Leitung hi amau thuneihna a koih zou mahmah ua. Hiai lalgam puk thei nawn ding a leh gintaklouh phial khop in a hat uh ahi. Himahleh, i Laisiangthou gen bang in a, zingsang a om a, nitakling om ahi. Zingsang a lohchin hun mahleh lohsap hun om a, hiai bang leh hong si veve thou in, a lalnate hong bei a, tua lal zoh in a, Rome sorkar hong lal ta, Roman Empire i chih chih maw. Rome sorkar hong lal a, hiai Rome sorkar kha nasa mahmah, hiai a kumpi lal tengteng sang a leng hat a kilang ngei ve hiai. Khovel nasatak in a sawi ling zou a, amau kha Rome ten kha thil tengteng a thuneihna tawi ua, sepaih lam hita hen aw, economic lam hita hen aw, politics lam hita leh maw, thil tengteng a thuneihna nei ua. Hiai Rome sorkar, Roman Empire kichi kha a puksak thei ding, koi lam a kipan hiam a, polam a kipan hiam a, hatna om nawnlou ve. Hat lou mahmah, amau khengkhe ding a mihing, amau khengkhe ding a lalgam hong piang ding om nawnlou ve. Huchituk a hat tak a om hang un a, Pathian in puk ding a chih hun in a, hong puk veve ua, a sunglam a kipan hong kitam zak in a, hong kibalkham un a, huchiin a Roman Empire kha hong keng zak maimai ve. I ngaihtuah leh, hiai lalte bang leng chik chiang a kek ding chih chiang kei dia chih bang leh ngaihtuah hetlou di ve ua leh, lal den di bang kisa khong kha di maw. Hilele, Pathian in a hun si a nam chiat ahi. Hiaite Pathian in a purpose in a Pathian tup nei a kha a lalsak ahi a. Huaiziakin hiaite lal den lou ding ahi uh chih thei masak. I theih dan ahi. Maw, i Laisiangthou in gen ahi. Huai zoh in a hiaite lal hun lai mai in Jerusalem a lal mahmah khat om a, Herod kichi ve. Hiai kha Herod leng ahi a, Herod i chi a, a lal ahi a. Thupi mahmah uh. Himahleh Rome sorkar a kiak hun in bel thil tengteng kibei sam ahi ve. Ahihleh i Laisiangthou in a, hiai bang ding a, hizahzah lal ana keniamte, ana kete kha, ana record hiam i chih leh, i theih ding khat tuh, van a Pathian a lal a, leitung a hi Pathian in a lal, leitung a kumpite tung a vai a hawm ahi. Huaiziakin a, aman a poimohna neih leh hiaite bang hon tung ding tou a, huchiin a, a hun a bei chiangin kha, a hong kesuk ziak midang khat hon tung ding zel thou ahi. Ahihleh, i Laisiangthou i muh bang dungzui in a, hiai tan a, kuamah a lal den, thunei den, vaihawm tutphah tu den chih leng om kei ahi. Ahihleh chu, tulai dinmun chet toh en lechin leng, tua a lal i chihte, a neu zaw deuh a lal i chi hiam a, a lian zaw deuh a lal i chi hiam a. A koi a koi a lal hi tou lechin leng, a koi mun koi mun tutphah tu leh vaihawm hi lechin leng, tu den lou ding, lal den lou ding, zahtakna tang den lou ding nitak om veve ahi chih theih ding hi. Huaiziak nang a ding leh nitak om a, amau a ding leh nitak a om ahi. Tulai bang in a, i sorkarte chiangin hi, a khen chiang bang lungsim bang hon sesak zou hial khop in a om a. No, i ip lah tha bang suak a, himahleh tuni'n a ngaihtuah. Kumpite Pathian in a tawisang, a tungdingte kha hat mahmah un chin kuaman a dou a dou zoh di hilou eive. Huaiziakin kha, Pathian in a tulai a vaihawm mite kha, Pathian phalna toh, Pathian in a a kep ahih naknak leh, bangchitukin dou in a, bangchitukin kiphin lengleng, kuamah in sukhe zou lou ding hi. Huaiziakin a, Pathian awn ni, Pathian in hun a sak chiangin a, amaute kha hong kikhe thou di uh eive. En lechin kha, hiai tengteng leh kha kuamah a lal den omlou hi bang dungzui in a, tua i sorkar a lalte leng a lal den lou ding, vaihawm tutphah tute leh tu den lou ding ahi chih kha i theih ding ahi. Hiai toh kisai i Laisiangthou ahi. A case bangzah hiam a kimu a. Tuate kha khat khat in en zual leng uthuai sa a, a masa ding in a, Jericho kichi hi. En leng uthuai sa. Jericho kha i theih chiat uh ahi a, Aigupta akipan a Israelte hong pawt khia un a, Kanan lut di kuan hita. Joshua leh amah, Joshua makaihna in a, Kanan gam lutna ding a dongkholh mahmah khopi lian leh lauhuai leh kihtakhuai, Jeriko khua ve. Huai Jeriko khua kha, nidang a, naupang lai khong a, nute pite khong hon gen story kha, Jeriko bang a let dan, a sah dan, a tung a kangtalai thum bang hichia, a pek a tai thei hi chi. Huchituk a bang sah ahihleh, huai pen kha suk chimit theih di dan vual hilou ahi. Va attack theih di vual leh hilou ahi chih theihna maw. Jeriko te hat dan, a hatna a kilat nai ve. Huchituk a muanhuai, bang thupi taktak nei a, ana kilam in thupi taktak te a sung lam a. Hiaite hi, Pathian in a Joshua kiang ah, pai unla, Jeriko khua khatvei na va vel zel ding ua maw. Kulh bang kha na va vel di ua. Huai kha na va vel di ua, kal khat sung na va vel di ua. A ni sagih ni in a sagih vei na vel suak di uh chi ve. Ahihleh hiai a bang, Jeriko bang pang va vel ding chih pen hi nuam liai lou di ve. Khopi khat sung a fencing kibawl mahmah, bang kibawl mahmah hilou in chin. A bang, a nawl lam, a gamlak lam deuh bang leh uh om di ve. Maw, huaiziakin kha, haksa mahmah thou ding e. Baihlam tak a va vel theih mawk di hilou e. Himahleh Pathian in a, Joshua leh a makaite kiang ah, hiai va vel unla, ni sagih ni in a sagih vei na vel di ua, huaiziak pengkul na mu ding ua, na kikou ding ua, chin a, hiai kulh bang kha hong chim mai ding ahi chi. Pathian thu pawt e ve a kha. Huchiin a thumang takin a va pai ua, a va vel ua, ni khat khit hong pai ua, ni khat khit a va vel ua. A ni sagih ni in a sagih vei a va vel uh chu bang ahia chih leh, pengkul mut a na nak hong kikou leh, Jeriko khua kha hong chim zoizoi mai dan ahi ve. Lauhuai thupi in lang mahleh uh, pengkul mut maimai khong zang a leh, aw khat mai zang a leng, puk thei thil ngen ana hi ve. Maw, huaiziakin thil mawk patauh kei ni, mawk lauh kei ni, Pathian in hun a sak chiangin hi, tua vaihawm mite, tua lalte bang leng, thumal khat khong hong ke mai di uh kei ve hia. Awlmoh lou kei ni, Pathian hun si ahi, ngak chenchen ni maw. Hiai kha, hiai Jeriko khua a luh khit phet un a, Joshua in bang a gen a leh, hichi chi ve leh. Joshua in kha, huai a Jeriko khua sung a ding in a, hiai thu hon gen khe tai ve. Hiai Jeriko khua, Jeriko khopi, kuamah in a lam nawn kei hen la, kuamah in tungding nawn kei hen. Pathian kammal apan thu pawt ahi. Kuahiam khat in a hiai Jeriko khua tungding sawm a, a lam thak sawm ngeingei leh, a tamasa, a foundation a bawl chiangin a tamasa a si ding a, huai tan a a khawl kei a, Pathian thu pawt a zahtak kei lai a leh, a lam toutou leh, a gate te, a bangte hon tungding tou hun in a, a ta nihna, a ta neu pen a si di ahi chi ve. Huaiziakin hiai Jeriko khua hi, a lam thak ut a om teitei uleh, a ta ua a lei di uh hi chihna toh kibang ei ve maw. Hamsiatna nasa mahmah ve. Ahihleh Joshua in hiai ana gen khiak pen kha, i Laisiangthou mah a muh theih khat om ahi. Kumpite khatna bung 16 tang 34 na i chih leh chi a. In his days did Hiel the Bethelite build Jericho. Maw, hiai Hiel kichi in kha Pathian aw ngaihsak lou in a, Joshua thugen ngaihsak leh, kum hiai tampi pai ta ua, Joshua in thil gen khong bangmah lou pi. Chi'n a Joshua gen sa maimai in a, ana hou ngai a. Huchiin a hiai Jericho pen kha lam ding hong kisa taktak bang tuh, a foundation hon bawl taktak a. Huchiin a, a tapa a masa pen kha hong si tep mai ei ve. Huai tan a leng khawl mai lou in a, kiphasak mahmah in a, chi'n a hon lam tou, hon lam tou a, a bang hong ding ta, a gate hon bawl tou in hi, a ta nihna, Segub hong si nawn. Huchiin chu, Hiel in leng, Toupa, Toupa, na thu, na kammal zaw, bangchituk in a sawt in a, bangchituk in a kum lui hita leh leng, na kammal hi kikheng ngeilou ahi. Joshua na sikha tungtawn a na gen tangtung ahi. Toupa ngaidam in chi zia khop a. Tawp him vengveng mai dan ei ve. Thei zia? Pathian thu kam, Pathian kammal i chihte kha tangtung taktak ei ve. Huaiziakin hiai hi, Jericho khua hi, kuaman lam kik nawnlou ahi. Ahihleh hiai i muh nop pen chu bang ahia chih leh, Jericho te bang leh a lal lai thupi mahmah in a, mihing ngaihtuahna kuamah zoh del leh kikoih ngeilou hi ve ua. Himahleh pengkul mut a kikou aw toh kha bang chim mai hi. Huaiziakin Pathian phasak leh, huai Belteshazzar i chi a, Nebuchadnezzar tapa, a lal bang a leh kha, Pathian vante mawk khoih in chin. Jerusalem a pan Pathian van maw, temple vante kha, nou kuangte khong kha, a koihte kha. Huaite zang a zu khong an dan leh, Pathian khut mal khat bang a va kit lak in lai va gelh ziahziah. Mene, mene, tekel, upharsin, chi va gelh mai maw. Pathian khut mal khat leh kumpi khat sukkiakna dia hun mahmah hi ve. Amen. Lal Pathian in hun a sak chiang a, a kiakna ding a, Pathian kisak khol tenton leh ngai ten lou ve. Khut mal khat leh hun lel. Huaiziakin tua hiai i sorkar te khong, a lal te khong buaipipi kei ni. A hun hong tung leh Pathian in a hun a sak chiang a, thu mal khat khong a long ke ni, khut mal khat khong a long ke mai di thei ve ua. Thupi hetlou ve ua. Maw, hiai kha i theisiam di. Huan a, case number 2 ka gen nopna khat om lai a, hiai Aigupta te khua hi ve. Hiai a, Aigupta te khua hi a, Aigupta i chihte kha, nidang in a kumpi lal mahmah khat ahi ua, khovel a thunei mahmah khat ahi ua, khovel a na hausa mahmah gam khat ahi ve. Joseph hun lai in a, khovel pumpi a hausakna ana nei ua, kial nasatak a tun lai in a, Aigupta tungtawn in a, mi tampi gam tampi te'n a, kial akipan bang suahtakna ana nei ua. Buh leh bal te supply in ana pang uh ahi ve. Khovel a nam sang, lalgam sang tak in a, tawisang in a om ua. Himahleh, Pathian hun a sak chiang in a, hi lawmlawm kei ei, hi nawn mahmah kei ei, a chih chiang in hi hon kekhe suksak lel ei ve. I theisiam chu bang ahia chih leh, Ezekiel in ana gen kha hiai ve. Bung 29, tang 15 na maw, Ezekiel bung 29, tang 15 na chi'n a chi a. It shall be the lowest of the kingdoms, neither shall it exalt itself any more above the nations. Kumpite laka a niam penpen ahi ta ding uh. Ezekiel in kum tampi paita ana gen maw. Amau bel tua hun lai a ding in a military, sepaih lam bang a a kimuang mahmah ua, economic lam bang a kimuang mahmah ua, kuamah in Aigupta hausakna, kuamah in Aigupta thupinate, a Nile River, a Nile lui minthannate bang, kuamah in suse thei vual ding hilou, kuamah in suke thei ding vual hilou, a ngaihtuah lai un a, Pathian in a hun sa ta hi ve. Hiai Aigupta lalgam, kumpi laka a niam penpen ahi ta ding un, namte laka a kitawisang nawn kei di, stop mai ve. Huan a khovel tin leng a rule nawn kei ding uh, khovel leng a thuneih khum nawn kei ding uh, chi a Pathian ana gen ahi ve zawlnei tungtawn a. Ahihleh tu chiang in a en vengveng leu chin Aiguptate khong ngaihtuah. Kua Aigupta president te maipha zong a kuan. Na thei ngei hia? Mi maipha zong a, mi India te maipha khong zong a lang a lang a vial de ni ta ve. Laisiangthou in a thugente kha, a kammal a gen khiak Pathian akipan a pawtte kha, tangtung lou khat leng omlou veve. Tung tou ziahziah, tung tou ziahziah. Huaiziak lalgam ah i chih chiang in hi, kuamah a lal den omlou. Aigupta te leng lal den lou uh. Jeriko khote hat gige lou uh. Maw. Ahihleh, tua i lalte lal gige na ngaihtuah hia? Lal gige lou di ve. Thunei gige lou di hi chih theih di hi. Huaiziakin a, hiai hi. Tuni ka gen nop pen, ka focus nop ahihleh, mawk patauh kei ni. Mihing in i hihtheihna leh om mah e. Bangtan hiam a i aw leh na za kha om te hileh, Pathian lemgel, Pathian hun sak ahih kei leh, ei va sawi ling ziak a, bang hiam kikheng di hi tuan lou ve. Pathian in hoih hun a sak peuhpeuh chiang a kha, hong kekhe suk ding un chin. Tu bang hat mahmah uh, hat khe deuh hi mai. Na na van an theih di hilou. Lohching tou ziahziah, lohching tou ziahziah veve, a paidan uh leh kha. Ahihhang in a, hiaite kha lal den lou di chih kha a chorus a i neih ngai ve. Lal den lou di, vaihawm den lou di, mi leh zahtak gige lou di. Pathian hun a sak chiang a, a khut mal khat leh hun in te, a kam mal khat leh hun ding, a kiakna ding uh Pathian ana kisa khol lou hi tha lou e. Maw, huaiziakin a, i tuah bangbang thilte, i palkhak thilte, khen chiangin a theihsiam huai lou bang mahleh, i Laisiangthou kinga thak ni, i Laisiangthou en thak ni, i Laisiangthou vel thak ni, huai akipan in a mu ding hi, hiaite lal gige lou ding ahi. Toupan ni khat ni chiang hon kesak thou ding a, lal dang khat hong ding thou dia hi, chih tuni'n ngaihtuah leng, thei thak leng uthuai sa hi. Toupan a thu i gente tan chiang vualzawl hen aw.